الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نواصلوا مع لي كونستيتيون دو لا فراز. كنا شفنا بلي لا فراز se compose d'un groupe nominal sujet et d'un groupe verbal. معناتها فيها زوج أقسام. لا فراز فيها un GNS groupe nominal sujet et le groupe verbal. وكنا قلنا بلي groupe nominal sujet قريناه بالتفصيل واش قادر يكون. نبداو نعاودها لكم باختصار. يقدر يكون ان برونون بيرسونيل، يقدر يكون ان نون بروبر، ويقدر يكون ان نون كومون. صح. اليوم حنركزوا على لو دوزيام جروب كي هي لو جروب فيربال. شوفوا معايا هاد لا فراز: ماسينيسا كلاس لي فوتو. ماسينيسا كلاس لي فوتو. دونك في هذه لا فراز راني حابه هنا واش حابه ندير، حابه نقسمها جروب نومينال سوجي جروب فيربال. دونك هنا حندير لكم واحد العفسه صغيره تعلموا منها كي تكونوا من الاول مازال ما تعرفوش مليح تجبدوا الفيرب، تعرفوا كيفاش تجبدوه، كيفاش تجبدوا لي دو كونستيتيون. شوفوا مليح. دونك هنايا نطرحوا السؤال تاعنا: كي كلاس لي فوتو؟ كي كلاس لي فوتو؟ دونك في الاجابه واش حنستعملوا سي كي. سي ماسينيسا كي كلاس لي فوتو. دونك سي ماسينيسا كي كلاس لي فوتو. شوف معايا مليح هنا كي راني استعملت هذه سي كي، هنا التقسيم تاع لا فراس حيجيني فاسيل. دونك ها حنقسموها بكي. هنا تبان لي وراه جروب نومينال سوجي وراه جروب فيربال. شوفوا مليح. دونك ماسينيسا هو لو جي ان اس او نومينال سوجي، كلاس لي فوتو سي لو جروب فيربال. جروب فيربال. دونك هادي برك هنا عندنا استيس صغيره برك باش نحدد جي ان اس و جي في. دونك سينو نستعملو كيما قلت لكم الطريقه. دائما عندنا الحاجه الاولى اللي نجبدها هي الفيرب. كي نعرف الفيرب نعرف نقسم لا فراس تاعي. دونك واش كاين قبل الفيرب هو لو سوجي، اي واش كاين مور من الفيرب وروح هو لو جروب فيربال. نشوفوا معايا ليكزامبل: لا جيراف مانج لي فeuilles d'arbre. La girafe mange les feuilles d'arbre. Donc هنا واش راح نديرو؟ الحاجه الاولى حنقسموا لا فراز en groupe nominal sujet et en groupe verbal. Qui mange les feuilles d'arbre? C'est la girafe qui mange les feuilles d'arbre. عندنا هنا la girafe. Donc c'est le groupe nominal sujet. GNS. Très bien. Et mange les feuilles, c'est le groupe verbal. Le G, donc c'est le GV. Que fait la girafe? Mange les feuilles d'arbre. Donc maintenant, le verbe c'est le verbe manger. Ça. Maintenant, regarde bien. La girafe mange quoi? Maintenant, on pose la question quoi? واش راهي تاكل هذه لا جيراف؟ لا جيراف مانج كوا. دونك vous posez la question quoi. باش نجاوبو مانج لي فeuilles d'arbre. دونك عندك لي feuilles d'arbre. دونك هنا جاوبنا على لا كيستيون كوا لي feuilles d'arbre. دونك شوف معايا مليح كلمه هذه لي feuilles. دونك هنا مو feuille راهي تكمل لنا المعنى تاع الفيرب. إلا نحيناها شوفوا مليح، كون نحينا هذا لو مو لا جيراف مانج، دونك تولي الجمله ناقصه ماهيش مبهمه ماهيش كامله. صح. معناتها هنا واش يدير هذه الكلمه؟ راهي تكمل لنا المعنى تاع الفيرب. يكومبليت لو سونس دو فيرب. دونك الكلمه اللي تكمل لنا لو سونس دو فيرب نعيطوا لها لو كومبليمون. دونك نعيطوا لها الكومبليمون ونرمزوا لها سي. دونك ولا سي في كومبليمون du verbe. هنا نكتب سي. regarde bien. دونك هذه الكلمه الثانيه ما نقدرش نديبلاسيها، ما نقدرش نقول لي فeuilles لا جيراف مانج. دونك ولا لي feuilles d'arbre لا جيراف مانج. دونك هنا ما نقدر نبدل لها بلاصتها، ما نقدر نسوبريميها. خاطش علاش؟ خاطش راهي تكمل لي في المعنى تاع الفيرب. دونك ما نقدرش نتخلى عليها في الجمله. هنا راهي اسونسيال في الجمله، راهي تكمل المعنى، معناتها راهي حاجه اساسيه للجمله. شوفوا معايا مثلا هنا لي فeuilles d'arbre كي رانا قلنا راهي تكمل في المعنى تاع الفيرب. هنا يتكمل فيه ديريكتومون مباشره، راهي جايه
c'est un GN groupe nominal هذا non commun راهو يكمل لي في المعنى مباشرة بلا حتى واسطة. دونك في هذه الحالة نعيطو لها un complément d'objet direct ونرمزولو COD. Donc complément d'objet direct واش يكون هذا complément d'objet direct. Donc c'est un mot ou un ensemble de mots qui complète le sens du verbe directement. Donc شوفوا معايا هذا deuxième exemple. Donc في هذا deuxième exemple هنا واش درنا on a remplacé le verbe par un autre verbe. بدلنا الفيرب تاعنا اللي كان verbe manger درنا في بلاصتو le verbe se nourrir. شوفوا معايا la girafe se nourrit de feuilles d'arbre. La girafe se nourrit de feuilles d'arbre. Donc هنا se nourrit هو le verbe. Donc que fait la girafe? La girafe se nourrit. هذا هو le verbe تاعنا. Maintenant, écoute bien. La girafe se nourrit de quoi? Autrement dit, de quoi se nourrit la girafe? Donc de feuilles d'arbre. Donc هنا je pose la question. De quoi? هنا في هذه الحالة ما قلناش quoi كيما قلت. Donc on a dit de quoi? لقينا la réponse de feuilles d'arbre. Très bien. Donc هنا شوفوا معايا الكلمة تاع feuilles d'arbre. هنا il complète le sens du verbe. غيتكمل لنا المعنى تاع الفيرب. خاطش ثاني كيف وكان نسوبريميها يختل المعنى تجي المعنى ناقص. نبدل لها المعنى نبدل لها بلاصه ثاني كيف. دونك ماهيش سوبريمابل ماهوش ديبلاصابل. معناتها واش راح تكون هنا راهي كومبليمون ثاني سي ان كومبليمون دوبجي. تري بيان. maintenant شوف معايا مليح هنا هذا لو مو فeuille d'arbre complète le sens du verbe indirectement. هنا ماهيش مباشرة كيما قبيله. هنا راه عندي l'intermédiaire de la préposition de. donc ما قلتش se nourrit feuille d'arbre قلت de feuille d'arbre. donc هنا راني استعملت la préposition de. donc مادام راهو يكمل لنا هذه الكلمة راهي تكمل في المعنى تاع الفيرب indirectement. donc هنا في هذه الحالة حنعيطوا لها un complément d'objet indirect. On a le COI. Donc, le COI, c'est un mot ou bien un ensemble de mots qui complète le verbe indirectement par l'intermédiaire d'une préposition. Qui m'a fait des halal de. Donc, je fais un autre exemple. Je fais donc un troisième exemple. Il parle à son ami. Il parle à son ami. Donc, on passe la phrase qui parle à son ami. Donc, c'est lui. Il ou le groupe nominal sujet. G, N, S. Très bien. Qu'est-ce qu'il fait? Ou bien, que fait-il? Il parle à son ami. Donc, parle, c'est le verbe. Maintenant, regarde. Il parle. Donc, هنا ما نقدروش نقولوا qui ou la quoi. Il parle à qui. هنا on pose la question à qui. Donc, on pose la question à qui. Donc, posons la question à qui. On a trouvé cette réponse. À son ami. Donc, dans ce cas, هنا راه عندي un complément. هنا هذا les mots soulignés complètent le sens du verbe. Donc, ثاني كيف قلنا ما نقدروا نحيوها ما نقدروا نديبلاسيوها. معناتها c'est un complément d'objet. Très bien. Donc, شوف معايا مليح. Son ami complète le sens du verbe parler par l'intermédiaire de la préposition à. Donc, هنا رانا نستعمل la préposition à. معناتها في هذه الحالة واش حيكون complément d'objet indirect كيما من قبل شفنا la préposition de. Donc, on a deux prépositions, les se pro, le COI. Donc, soit la préposition de, soit la préposition à. Ça, on va essayer de chauffer l'exemple. Il pense à ses vacances. Il pense à ses vacances. Donc, kif, GNS, GV.
pense. Maintenant, à quoi? Donc, on a la question, à quoi? في الأولى قلنا أكي خاطش عندنا هنا بيرسون عندنا إنسان هنا أمي إنسان نقولو كي وهنا ما عندناش إنسان هنا عندنا لي فاكونس العطلة دونك à quoi donc on a posé la question à quoi لقينا la réponse à ces vacances donc هنا ثاني عندي un complément d'objet indirect ها وعندنا la préposition باش يبوزيو لا كيستيون ا كي ولا ا كوا ولا دو كي ولا دو كوا دونك هنا كي نلخصو واش قلنا لو جروب فيربال جي في نمزلو جي في دونك سو كومبوز دان فيرب يتكون من فيرب عندنا في اي كومبليمون سي نمزلو سي دونك لو جروب فيربال جي في فيه الفي لو فيرب اي لو كومبليمون Donc, le complément يقدر يكون un complément d'objet direct. Donc, il a qu'à يكمل المعنى تاع الverbe directement. Donc, COD complète le sens du verbe directement. صح. نعيطو donc COD. وإلا كان indirectement, donc c'est le COI. Le COI, donc, complète le sens du verbe indirectement. Donc, par l'intermédiaire d'une préposition. Donc, هذه les prépositions donc نشوفوهم اللي حاليا نستعملوهم في سي او اي. Donc, هذه هي concernant les constituants du groupe verbal. هذو المكونات تاع الجروب فيربال. برك واحد الملاحظة صغيرة. Donc, هنا لي فيرب اللي نهضروا عليهم اللي يسحقوا له كومبليمون. Donc, هذو نوع من لي فيرب. ما عندنا ماشي كامل لي فيرب تاع الفرنسي يسحقوا كومبليمون. Donc, عندنا دي فيرب اللي يسحقوا كومبليمون ولي فيرب اللي ما يسحقوش كومبليمون. دونك حنا هذا ماهوش موضوعنا بصح معليش نقول لكم دونك عندنا هادو لي فيرب اللي رانا نهضروا عليهم اليوم اللي يسحقوا كومبليمون دوجي ديريكت ولا انديريكت نعيطوا لهم لي فيرب ترانزيتيف دونك لي فيرب ترانزيتيف كيما في العربيه كيما تقولوا الافعال المتعديه دونك تسحق كومبليمون وعندنا دوطخ فيرب اللي ما يسحقوش الكومبليمون نعيطوا لهم لي فيرب انترانزيتيف دونك معناتها لي فيرب الافعال اللازمه دونك حنا اليوم نهضروا على المتعديه لا ترانزيتيف اللي يسحقوا كومبليمون داكور دونك نروحو مع بعض نعاودو نشوفو ثاني كي نكملو نلخصو هادو لي بريبوزيسيون كي انترودويز لو سي او اي شوفو معايا هنا رانا نلخصو لي بريبوزيسيون اللي يجو مع سي او اي دونك هنا اون جينيرال عندنا نقولو بلي سي او اي اي انترودوي بار لا بريبوزيسيون دو ou bien ان هادو هما لي دو بريبوزيسيون دونك دو و ا عندنا واحد اخرين في حالات معينه يجوا نديرو واحد اخرين في بلاصتهم باغ اكزومبل يكون عندنا لو مو كومونس بار فويل ولا اش ميي نستعملو دي ابوستروف كيما راك تشوفوا دي ابوستروف كيكون عندك ان نون ماسكولين في بلاصه ما نقول دو لو نستعمل دو كوم سا معناتها دو ولا دي ابوستروف ولا دو نعطيك اكزومبل باغ اكزومبل نقول انا la gazelle se nourrit d'herbe. Donc, d'herbe, comme ça. هكذا ولا في البلوريال. دونك هنا بدات بالH مي. هكذا. معناتها هنايا نستعملو دي ابوستروف ما نستعملوش دو. باغ اكزومبل في الدو هادي زعما نقولو لو تيكست بارل دو ليون. comme ça. En gauche de le lion. On dit du lion. Ça. نروحو للبريبوزيسيون ان قلنا عندنا لا بريبوزيسيون ان عندنا في بلاص ما نقول ا لو كيكون عندي ان نون ماسكولين نقول او بازون كيما شفنا في التكست تاع لو فينيك لو فينيك ressemble au renard دونك ما نقولش ا لو renard on dit او دونك نستعمل او وفي البلوريال عندنا ا اي اكس في بلاص ما نقول الي نقول او باغ اكزومبل il répond aux questions ندير ا اي اكس دونك هادو لي بريبوزيسيون هما اللي يجيو قبل لو نون باش يعطونا لو سي او اي Exercice. Entoure le verbe et souligne le CV.
c'est-à-dire le complément du verbe, et précise sa fonction. Entoure le verbe, نحوط على le verbe, souligne le CV, donc نسطر على le complément, précise sa fonction, معناتها نسميه COD ولا COE. يقدر هنا ثاني كيقولوا لنا nomme le, معناتها نسميه. La première phrase. Le tigre attaque le jeune bœuf. La deuxième. Nous obéissons à nos parents. Troisième phrase. Yassine rêve d'un beau voyage. Quatrième phrase. Je cherche des livres intéressants. Cinquième. Les fennecs ressemblent au renard. La sixième. Il contemple un paysage magnifique. Donc بعد ما قريناهم نشوفوا مع بعض الحلول. قلنا الحاجة الأولى entoure le verbe. بعد souligne le CV et précise sa fonction. Le tigre attaque le jeune bœuf. Donc que fait le tigre? Attaque le jeune bœuf. عندنا attaque هو le verbe. قلنا entoure. Donc نحوط عليه. Attaque quoi? Le jeune bœuf. Donc هنا C-O-D. Nous obéissons à nos parents. Nous obéissons à nos parents. Donc, adna obéissons. C'est le verbe. À nos parents. Donc, à qui? À nos parents. Maintenant, C-O-I. Yassine rêve d'un beau voyage. Yassine rêve. Rêve, c'est le verbe. Rêve de quoi? D'un beau voyage. Donc, on a de quoi? Maintenant, c'est O-I. Je cherche des livres intéressants. Je cherche. Donc, chercher. Cherche, où est le verbe? Cherche quoi? Des livres intéressants. Donc, هنا شوفوا مليح هنا. ما تخلطوش بين الدو لا بريبوزيسيون تاع COI و بين دي le déterminant. هنا عندي le nom في pluriel عندنا déterminant D. Donc هنا je cherche quoi? معناتها هنا عندي COD. Les fennecs ressemblent au renard. Donc les fennecs ressemblent. Donc les verbes. Donc au renard c'est le COI. Donc هنا راه عندي la préposition في pluriel. Il contemple un paysage magnifique. Il contemple. Donc, contemple, c'est le verbe. Un paysage magnifique. Donc, c'est un complément d'objet direct. Donc, on a كملنا مع l'exercice هذا راح نشوفوا cahier d'activité. Donc, نشوفوا معايا هنا عندنا exercice في cahier d'activité. Exercice 9, la page 14. J'encadre le complément d'objet direct. J'encadre le complément d'objet direct. Maintenant, حنديرو في إطار COD. Elle conduit la voiture. Grand-père allume la radio. Papa lave les vitres de la fenêtre. Les voyageurs achètent les tickets de bus. Ma sœur utilise un shampoing spécial pour ses cheveux. Elle conduit la voiture. Elle conduit quoi? La voiture. Donc, la voiture, COD. Grand-père allume la radio. Grand-père allume quoi? La radio. Donc, la radio, c'est le COD. Papa lave les vitres de la fenêtre. Papa lave quoi? Les vitres de la fenêtre. Donc, هنا نديرو كامل في إطار. خاطش هنا عندنا de la fenêtre هذا complément de nom تاع les vitres. تسمى هذاك شغل كيما المضاف إليه في العربية. Les voyageurs achètent les tickets de bus. Les voyageurs achètent quoi? Les tickets de bus. Donc, les tickets de bus, هو COD. Ma sœur utilise un shampoing spécial pour ses cheveux. Ma sœur utilise quoi? Ma sœur utilise un shampoing spécial. Donc, هنا عندنا COD. هنا deuxième exercice اللي في الكاي d'activité راهو في la page 26. Donc, exercice 8,
la page 26. J'encadre le complément d'objet indirect. J'encadre le complément d'objet indirect. Donc, هنا في هذه المرة حنديرو في إطار le COI. نقراو les phrases. La gomme appartient à Yassine. Yanis rit de son frère. Le fennec ressemble au renard. Elle s'occupe de sa sœur. Elle profite des vacances d'été. Donc, شوفوا الحل. La gomme appartient à qui? La gomme appartient à Yassine. Donc, là, à Yassine, c'est le COI. Yanis rit de son frère. Yanis rit de qui? De son frère. Donc, là, COI de son frère. Le fennec ressemble au renard. Le fennec ressemble au renard. COI au renard. Elle s'occupe de sa sœur. Elle s'occupe de qui? De sa sœur. COI. Elle profite des vacances d'été. Elle profite de quoi? Vacances d'été. Donc, هنا COI تاعنا. والسلام عليكم ورحمة الله.